pē ha tupe ni, pē fiemaʻu. ʻE ʻi ai pē tupe ni, pē mai, ʻe ʻi ai pē tupe ni, naʻe ʻikai ke ʻilo pē ʻEiki. ʻE ʻi ai pē tupe ni. ʻE, sai pē mo tau, sio pē he train, ko ʻene meʻa pē te tau toʻo mo e train ʻo. Angie? Ei, ia. Lani. Lani. Did you change the name? Tuʻu ai. Tau hiki pē ʻi ʻolunga, pea toho ʻi he tūloli. ʻIo, ʻalu. Toho ʻi. Give me the key. Where's the key? I gave it to you. I think it's on your pocket. See if it's in here. Mei he live stream Tonga. Tuʻu hake ʻo fakalea mai ki he kakai, ʻoku ke kei mohe ai. Tuʻu hake ʻo sio mai ki he tamaiki. Tuʻu hake ʻo sio mai ki he tokolahi hotau ʻapi. Tuʻu hake ʻo sio mai ki he tokolahi hotau ʻapi ʻo fakalea mai kia nautolu. Fakalea mai kia nautolu, fakahola kau tali fēfē nautolu. Te tali fēfē nautolu. Ko hotau ʻapi eni kuo tau ʻatā mai ki ai. Ko hotau ʻapi eni kuo tau ʻatā mai ki ai. Tuʻu hake koe, kuo ke ʻosi sai koe. Ke ʻosi sai koe. Tuʻu hake, tau ʻatā mai ki hotau ʻapi. Tuʻu hake, tau ʻatā mai ki hotau ʻapi. Hotau ʻapi eni, tuʻu hake ā, hotau ʻapi. Tuku ā ke mohe. Tuku ā ke Ko e fāmili, ʻoku faingamālie lau mai ki muʻa, ki loto ni ka mai. Tapuakiʻi ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo lotolotonga. Fakaʻapaʻapa lahi ki he ʻaho kuo ne fai hono fokotuʻutuʻu, ʻe fai ʻene taliui, ka ko e polopolo he loto fale ni. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu ki he fānau makapuna houʻeiki. Fakaʻapaʻapa lahi ki he toka ʻoku fai fakalakepa. Tapu atu ki he ʻaofivala, takapu, fakalāngilangi fai. Tuku muʻa ke aofaki e tala fakatapu kakato. ʻA ia te kita fai tuʻa maʻu atu ʻo fakahāmahāmā atu e fatongia ni. Ko e meʻa ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Laʻe mo tapoe, toloi mo feʻunu he hala fononga. Tau tuʻu ta mātuʻa ʻi he momeniti ko eni. Neongo ko e momeniti ko e piki uma mo e siʻi fatafata. ʻOku ʻi ai ʻene toe fehuʻia ʻa ʻene pule māʻoniʻoni. Ko ʻetau ngafa mo ʻetau tufakanga, tangi pē mo toʻe, ko e angi ai pē ia. Tuku muʻa ke fai haʻatau fāmili talitali. ʻIkai foto. Ia ka lava ia. Pea ʻi ai mo e ngaahi fatongia ʻe fakakakato atu. Pea tau toki sio ai. Mālō. Pea pē mo ke fakaʻaongaʻi e fakatapu kuo kamata ʻaki e fakatahaʻanga ni, ka fai mo e fāmili, talitali e faʻeʻeiki ʻo ʻene tuʻutāmaki. ʻOku lau atu pē muʻa e Saame ko eni pea hili ia pea fai ʻetau himi. ʻEtau himi, ʻe fai atu ʻetau Saame 39. Naʻa ku pehē te u vakai hoku ngaahi ʻalunga ʻo leʻo, naʻa fai angahala ʻe hoku ʻelelo. Te u tauhi ʻaki ha fakaniupapua hoku ngutu, lolotonga ʻoku ʻi hoku ʻao ʻa e tuʻapau. Ne u longo ʻi he fakavaivai, pea u taʻofi ʻeku lea neongo ne u kovi ai. Pea ko hoku mamahi loto naʻe uhu ai. Naʻa ku ongoʻi hifo kuo māfana hoku loto ʻi heʻeku fifili, ʻiloange ko e afi naʻe ulo. Toki lea ʻa hoku ʻelelo, ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo e fua hoku taimi pe ko e hā. Ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaunga kita. Ka ʻoku ke fua lauʻinima pē hoku taimi. Pea ko ʻeku moʻui kotoa ko e foʻi noa ʻi hoʻo mata. ʻA neongo ko e tangata ʻoku tuʻumālie taha, ka ko e koto ʻaho pē ʻataʻatā. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e folofola ʻo e ʻaho ni, talanoa e fatu Saame, ne kole ki he ʻOtua ke fakaʻilo mai muʻa hono ngataʻanga. Mo e fua ʻo hono taimi ʻi he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo e hala fononga ʻo e moʻui. Ko e hā e lahi ʻo e ʻaho ʻoku tuku ʻe he ʻOtua ke tau maʻu ai ʻi he māmani ko eni. Ko e mālie ia ʻi he talanoa ʻo e Saame ko eni, ko e heʻaki ʻe Tēvita ʻene kalanga ki he ʻOtua, ʻEiki, fakaʻilo kiate au hoku ngataʻanga, mo e fua hoku taimi pe ko e hā. Ke u ʻilo hono ʻikai ko e ʻaunga au. Tau fakafetaʻi he tūʻuta moʻui ʻa e tamai ko eni ki ʻapi. Pea ke ne fakamanatu mai pē kiate kitautolu, Nipa, pea mo e fānau, pea mo e tuna, ke tau nofo he māmani ko eni ʻoku fuo nounou pē. Kalanga ke fakamanatu kiate kitautolu, tau teuteu ʻi he ʻaho hoko mai ai ʻa e ui ʻa e ʻOtua Māfimafi kiate kitautolu. Tala ʻe Tēvita mo e fatu Saame ʻi he ʻaho ni, ʻEiki, ʻoku ke fua lauʻinima pē ʻoku lōloa hoku ʻaho. ʻEtau moʻui fanauʻi mai pē ia ʻosi. ʻE talanoa e Saame ʻo e ʻaho ni, mo ka nge pē ko ha ʻahu. Malifekina pē. Tau fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e toenga moʻui kuo ne ʻomi, ʻo koloa ki hotau loto fale. Kole muʻa ke tau hiva, veesi pē ua, veesi pē tolu, ʻe himi ko eni, 535. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Ka feinga hoku loto ke tatae, laulahi mo e māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tangutu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātaʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. ʻE Sīsū fakafonu ʻofa, ʻo taki ki he matavai moʻui, ke toutou ai ʻo nofo maʻu pē ʻa mātaʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Veesi 40. Pea ka ʻiloange te u sio ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki. Te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maokupu, ivi lahi ʻe ʻofa hulu. Pea ka ʻiloange te u sio ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maokupu, ivi lahi ʻe ʻofa ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻAfiona ko e tupuʻanga. ʻAfiona ko homau moʻuiʻanga. Pea ko e ʻAfiona ai pē homau ʻamanakiʻanga. ʻOku mau fakafetaʻi atu he potulā ko eni, koeʻuhi ʻoku mau maʻu ha ʻOtua lahi hangē ko e ʻAfiona. Neongo pē ko ʻemau fakataha ni, koeʻuhi ko e angi ʻa e matangi ʻo faʻaki ʻi homau loto fale, ka ʻoku mau ongona ai ʻa e tuʻunga fasi ʻo loto hēvani. Ka ko e fononga ʻoku mau fai taimi, ʻe ʻi ai pē ʻa hono ngataʻanga. Pea mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko ʻemau fakataha ni, ʻo mau ʻunuʻunu mai ʻo fanongo ki hoʻo folofola. Heʻaki he fatu Saame, mo ʻene tangi mo e kole ki he ʻAfiona, ʻEiki, ke ke fakaʻilo mai kiate kimautolu pe ko e hā homau ngataʻanga, ko e hā homau taimi ʻi he fononga ʻoku mau fonongaʻia ai, mei he ʻaho ʻo homau fanauʻi, kuo ke fai homau tauhi. Ka ʻoku mau tupu hake ʻo fatu tangata, pea mau mātaʻia ʻa e ui mo e māfimafi ʻo e ʻAfiona homau ngaahi loto fale. Pea ʻoku ne fanguna kimautolu ke mau fifili. ʻOku mahino pē ʻo hangē ko e talaloto ʻa e fatu Saame ʻo e efiafi ni, ko ʻemau moʻui ko e ʻaho pē. Malifekina pē ʻa e fononga ia, mei he ʻaho ʻo homau fanauʻi ki he ʻaho ʻo homau pekia, ʻoku fuonounou ʻaupito pē ʻa e moʻui ia. Pea ko e tangi ia, pea mo e fekau ia, mo e ui kuo ke fai ki homau loto fale ni, ke mau tangi atu ki he ʻAfiona, he ʻoku mahino ko e fononga ʻoku mau fai ni, ʻoku fuonounou pē hala fononga ia ʻo e moʻui. Ka mau tokanga ʻo teuteu, ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho pehē ʻe hoko mai ai ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e hā mautolu ʻe fai? ʻO mau fakapapauʻi ʻa e ikuʻanga ʻo ʻemau moʻui, kuo ofongi kimautolu ʻe mate, pea mo mau ʻi homau loto fale ni. Kae fakafetaʻi, mau maʻu ha ʻOtua hangē ko e ʻAfiona. He ʻoku mau sioʻata ʻi hoʻo ʻofa, pea mau ʻilo ko e kelemutu pē kimautolu. ʻOku fuonounou fau ʻa e taimi ʻoku mau maʻu he māmani ko eni. Ka ʻoku mau fakafetaʻi atu pē ʻEiki, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke tatau pē he ʻaneafi, ʻI he ʻaho ni pea fai pē ʻo lauikuonga. ʻAfiona, ʻoku tuʻu ai ʻemau ʻamanaki, pea mo ʻemau tuʻamelie. Neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē, kae ʻumaʻā e ui māʻoniʻoni kuo ke fai ʻi homau loto fale ni. Ka mau fakafetaʻi pē ki he ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke palōmesi mai te ke ʻalu ʻo teu ha ʻapi mo kimautolu. ʻI he efiafi ni ʻoku mau fakafetaʻi atu. Ko eni ʻa e toenga e moʻui naʻa ke foaki, ʻo taʻimālie ai ʻa e loto fale ko eni. ʻA e moʻui ʻa ē naʻa ke ʻomi mei he mate ki he moʻui. Naʻa ke ʻomi mei he poʻuli ki he maama. Pea ke taki ia he ngaahi taʻu lahi ko eni ʻo ʻene moʻui. ʻOku mau tui ʻo hangē ko e talaloto ʻa e faʻu Saame, naʻa ke hoko ko e tauhi sipi lelei. ʻI he talaloto ʻoku fai ʻe Tēvita, ko homau tauhi ʻa e ʻAfiona, ʻikai ʻaupito te mau masiva. Ke anga fakatokoto kimautolu he ngaahi toafa ʻoku lau mukomuka. Mau tui naʻe pehē hoʻo tauhi ki hoʻo tamaioʻeiki. Naʻa ke taki atu ia he kahaʻu ʻo ʻene moʻui, ngaahi ʻaho ʻo ʻene moʻui, ki he ngaahi vai ʻoku tafetafemālie. Pea naʻa ke ʻomi ʻamanaki mo fakatuʻamelie kiate ia. Ke palōmesi mai ko hoʻo lelei mo hoʻo ʻaloʻofa ʻe tulimui mai hono ngaahi ʻaho kotoa. ʻOtua, ʻoku mau hanga atu he houa ko eni mo e fāmili kotoa pē. Fahu, Manipa mo e fānau, mo e fanga makapuna, mo e kāinga hono kotoa pē. ʻOku fakafetaʻi atu kuo tūʻuta moʻui hoʻo tamaioʻeiki ʻi hono ʻapi. Pea mau fakafetaʻi atu kiate koe. Fai ai ʻa e teuteu ʻa e fāmili, mo e kāinga pea mo e siasi, pehē ki he ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē, ke teuteu ʻa e ʻaho ʻe fakahekeheka atu ai ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Mau lotu pē mo kole ki he ʻAfiona, ʻomi nonga mo e fiemālie ʻa e fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pehē ki he siʻi fānau paea kae ʻumaʻā e fanga makapuna hono kotoa pē. ʻOtua, ʻoku mau manatua kinautolu kotoa pē he ʻotu muli na ʻoku nau loʻimataʻia koeʻuhi ko e tamai ko eni, ka ko hoʻo tamaioʻeiki. Mau lotu ke ʻomi hoʻo nonga mo e fiemālie, ke toka ia ʻi honau loto pea mo honau laumālie. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu, fakafetaʻi atu, kuo tūʻuta moʻui, tūʻuta lelei ʻa e folau ʻo e tamaioʻeiki ki hono ʻapi. ʻOku mau lotu pē ʻo kole ki he ʻAfiona, ʻomi ha ivi mo ha kelesi, fai ʻaki homau ngaahi fatongia mo homau tūkuingata kotoa pē, lava lelei ʻa e fakamāvae pea mo hoʻo tamaioʻeiki. ʻEiki lelei, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona, maʻu ʻa e toa kimautolu, mo e lotu ʻoku mau hake atu. ʻAfio mai ai pē ko ʻemau Tamai ka mau nofo atu ko hoʻo fānau. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi tapu. Tamai pea mo e ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he mātuʻa ʻi he pō ni pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Muʻa ke u hūfanga pē he fakatapu muʻaki, ke motuʻa ni ke fai ha fakamālō ʻi he fatongia failotu kuo fai ko e talitali e fakaʻeiki ʻo e efiafi ni. Hangē ko e fakataulama ʻanenai, ʻuluaki meʻa ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene fakalakalaka ʻa e fononga pea tuʻu tafaʻaki, fai tokonia ʻa e ʻānau ʻoku tau fai. Toka pē ʻetau ʻamanaki mo e fakakaukau ʻa e talaʻehai ʻoku ʻi ai haʻatau ivi, ka tūʻuta ʻaki e ʻamanaki. Mo e miniti ko eni ʻoku tau ongoʻi, ʻe mahino kiate kitautolu e tuʻuholoaki e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku fakakoloa e hala fononga ʻoku tau aʻusia he momeniti ko eni. Naʻa mo au ʻoku ou fakamālō atu ki he tangataʻeiki faifekau ʻi hono fai e fatongia he efiafi ni. He efiafi ni ʻoku neongo ʻoku tau kei femaleleʻaki pea pukutuʻu mo e fakakaukau, ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu e manatu melie ki he fatutaʻanga e punake ʻiloa ʻo e ʻOtu Tonga, ka tuʻu tau fakafangatapu, pea fai lā e Lomipeau, taumuʻa ki loto Neiafu, pou ono e tuʻunga manatu. Taimi ʻoku ōnga e ʻaho pea sopusopu ai mo natula, ʻoku ʻikai toe ʻi ai mo ha meʻa. Foki pē manatu ki pou ono. Ko e tuʻamelieʻanga ia ʻo e ʻaho he ʻetau fononga. ʻOku ou fakamālō atu ʻi he fatongia ʻo e efiafi ni. Ka naʻa mo au tuku muʻa ke fakakātoa pē mo hala atu atu ki he fatongia ko eni. Kole pē ke u kei fakamalumalu atu pē ʻi he talaʻofa kuo muʻaki. Ka tuku ke, ʻo molemole pē Takapu, ka tuku ke hala atu atu pē fatongia ko eni ʻo e fānau mo e makapuna ʻo Molitoni, Sami, Soakai. Taha pē founga ʻoku mau ngāueʻaki he ngaahi hoko e ngaahi faingataʻa pehē ni he ngaahi tuku fāmili. ʻOku mau vivi, ʻoku mau tuku ngata, ʻoku mau lukuluku pē ʻo kupu ko tuku mai ki he fānau mo tautonu ke na ala tokoni atu ki he tō fatongia ʻoku fai. Ko ia ke te fakalōloa ko ia Sosiana ke fakaaʻu atu e ʻofa atu ka nipi. Mālō ʻaupito. Kau fila. Mo toe fāmili ʻoku fefeiloaki mo lava mai ʻo feiloaki pea mo Kaifotu. Kaifotu. Ia Kaifotu. ʻiloaki. Ke ʻosi ʻiloaki. Ke ʻosi ʻiloaki. Ka ko Kae mou kātaki pē ʻo fai feʻiloaki, fakakakato feʻiloaki kae fakakakato atu mo e fatongia ko eni. ʻO tau tala ki he fakaʻeiki, ko e pongipongi Tuʻapulelulu, ʻoku fai e fāmili he 6. Lava ia, hoko atu e siasi, ʻe vaʻe taimi ko ia ki he 9, taimi e fāmili mo e ngaahi kupu felāveʻi, ʻi he feʻiloaki, ko e fakaʻeiki. Ko e 9, fakahāʻele ki falelotu, fai hono malangaʻi. Lava ia, hoko atu ai pē ki faʻitoka. Fai hono fakakakato mei ai. Kapau pē ʻoku ʻi ai ha meʻa te ke aʻu atu, fakamahino atu, toki lava mai pē ke fai hono. Mālō. Tangataʻeiki feʻiloaki. Polokalama feʻiloaki ʻa Tāpuni. Maʻu pē kiʻi meʻa lelei ko hoʻo moʻui mai. Ke haʻu ko hoʻo tamaiki. tokomaha. Kae fuʻu tokomaha. Tokomaha. Mālohi ʻa e ʻofa. Mālohi ʻa e ʻofa. Manatu ki he Can you work with it? Just this one, but, You should have turned something.